Biraajin. N teerila dabisi shɛli bɛ ni daa tahi ti na yili. Suhu zaa daa saɣim. N suhu ni daa ku yɛn saɣim ti paai shɛli nyɛ bɛ ni daa yɛn ni bɛ pini maa zuɣu. Ka n lɛbigina n-nyɛ dima naa ni gbubi blade bucket dibaayi. Naawuni yura o ka n yab da kpɛm yoli karila ka chɛ di yi di pa o zuɣu n ŋɔ bi di pini a zuɣu. Ka n guui kuli yiŋa. N ni daa guui kuli yiŋa. Ka n kpuɣi sajaada ka paɣi kom n-tam niŋ naafila. N ku naarila naafila maa ka wum bɛ yɛn ni loya gbaɣinli kooli labi zɔri o bɔhi o nayili maa yɛltɔɣa ka o yɛn ni o chɛ ka o suhu doya ni di maliya. Ashee soojanima n-daa zaŋ a yi. A mi ni a jɛrigiya o. Yeah. Oh, na Baba Melody Day. Wizzy Billion. Baby, you mama come on, oh, kwang low senses. Me know you tryna share adjusting lenses. Yeah. My tunyo kan zire dare. Dagwara yi dolo ka de kurlare. Waraban trayo ya ya ko bounce ba kakana te yelma kata dalare. Girl, I want you to know. Ne ya yurlo mompaya. Anyala ndene domina pila nko nkonko dine nuni dine awon dine no jeso pala nkonko eh eh nko dine nuni dine dine no jeso pala nkonko. Nkola nuwansuri bordalere Kana wunzanga timatini Niti muli iye nan tukunsuri Nifika nya baby ankoye Alarmi Jirka kanyan maka so palke baby nang mali Lafu kam kanyan zika lampa sa timani jili Dinya fila Dinya fila baby ma fila Dinya lafu Ajiku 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 akwai kudi. Ta ce jama'a ina son ki yari yana aure ki. Baba Salma kalikin ta ne Njuma. Nkonko dine nuni dine awon dine no jeso pala nkonko eh eh nko dine nuni dine dine no jeso pala nkonko. Akonya other girls man benya baba. Jelin polo nguna bamba kanaba. All the ladies bad but you better than Tan la kana I go fly you to Canada. Nsubu ngora makumini makusanchoy. Kume man my baby girl sunga ba joy. Amana nyaza ntima ukucha kunsha mzone kama zabro makusa sangaloy. Hey, you know I only you. Me nambala all the time but you still looking new. Nyaso nwale hote shaman them they on the barbecue. Cigar uni even one so gentle my attitude. Nini messy foot and play nya I can substitute. Ankunya sanita shinka pele mbe there is two. Look into the mirror come and lay yalla that you cute. Been a hustle in this money world yeah. Yeah. Nanka ko borma, nanka ko ko yuruma. Namba samsa, na banna kwama banda samsa. Nyakwala malolumli ya sobedera. Tooni dim suɣulo tirsim na ku tirsim na n lan ka nimaani. N bela muke ni niŋdi o geeti nim maa shɛli polo maa, o ni labi luɣ shɛli polo maa zaɣ palli maa, nimaani ka n ʒiya ŋɔ. Muaz niŋ yomyom ka. Dili. A bi yɛli loori maa lumi. Loori ŋun lu ka ʒɛya ŋɔ. Wula ka a niŋ ma shɛm maa? Naawuni zuɣu a saɣim ma n suhu pam. Nyama n bɔbi nyama ni kam bɛ maa. N domi beeri ka a kooli ma maa. Wula ka a niŋ ma lala? N suɣili chɛ ka a suhisi yɛlimaŋli din paai ma maa ka pa n yɛlimi ni loori maa niŋla sarati. M bi tɛhi naan yuli Muaz din gari sarati m paai ma ka n ʒiya ŋɔ maa. Muaz n karimi na ka nyɛ bipuɣimbila so ni zabi soli zuɣu bipuɣimbila. Ka mashiina ti bɔri ka o ni bimbila ka o yina ni nachimbili so n-nyɛ o ka o mini o di fiila Facebook ka o kana ya ŋɔ ka nachimba maa ti bɔri ni o zaŋ o dɔni ka o zaɣisi ka o mini o zabi ka o guui yina. Ka maa yɛli o to pumpɔŋɔ ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ a ku lahi tooi nya bimbila loori di zuɣu chaŋ man kpaɣi a kuli n yiŋa biɛhi sa neei ka n zaŋ a chaŋ bimbila station ka a ti kpe loori kuli a ya di lahi niŋ mistake lahi kana lala Muaz zaŋ ba. N kpi, n kpi, n kpi m-be ya. O be loori maa ni. N kpi m-be loori ŋɔ ni. Jeli daa yɔhimmi a gu zuɣu. A baab jeli. Wula ka a mali problem shɛm maa? Yɛlli ka daadam nyɛ shɛm maa. Yɛlli ka nyɛ shɛm maa. O Naawuni. Yɛlli ka nyɛ shɛm maa. Saha shɛli kam a mali lala problems ŋɔ maa. Abdul yɛl shɛli din kana ŋɔ wula ka ti yɛn gbaai li? Muazu ma di zuɣu ka n kɔɔla ŋɔ. M mi la ni yɛn kɔɔli so. Yɛlli n-ku pam m mi la ni yɛn kɔɔli ma di zuɣu ka n kɔɔla ŋɔ. Wow! Muazu, an kamana mɔɣuni ka ti ʒiya ŋɔ. Mɔɣuni ka ti be ŋɔ maa. Sɔŋ ka ti yihi o labi ka ŋmaligi. Ka ti yihi o n-labi ka ŋmaligi. Mɔɣu ti kuli niŋ shɛm zaa. A ni yɛli shɛli maa ku tooi kuli buɣisi. Di ku tooi buɣisi. Wula? Ninsal m-bala maa ka ninsal kuli kpi ŋɔ maa ka a ku yihi o labi ka zo. Wula ka ti niŋ mɔɣili? Ti ku tooi yihi o labi. Hai! Biɛhigu puuni bee ninsalisili puuni di ku tooi ku niŋ. A! Hai! Jɛli, jɛli, jɛli. Jɛli, zom Naawuni. A ni yɛli shɛli din paai ti ŋɔ maa. Ti bi yɛli taba yɛlimaŋli, ti yɛn nyɛla problem. Zom a Duuma Naawuni, yɛlim ma Naawuni zuɣu, ya ka a nyɛ bia maa. Paɣasaribila. Kam. Kam na. Paɣasaribila. Ninsal n-ku nya ma. M pa tayiɣa m mi pa ninvuɣ biɛɣu. Mirim ma dimsuɣili mirim ma. Paɣasaribila. Paɣasaribila, alaafee ka a kana ti za soli ŋɔ zuɣu. A nya soli ŋɔ maa hali dabba, dabba, di bi, hali dabba soli ŋɔ doli di bi viɛli ti dabba gba bɛ ti yɛn nyɛ bipuɣimbila. Bɛ mi pun nya wula ka a ti yɛn kana ti za soli ŋɔ zuɣu lala ka birim zaya. Alaafee? Bimbila ka a yina. Bimbila ka a yina. Bimbila ka a yina. To. M mini nachimbili so n-diri fiila Facebook. A mini nachimbili so n-diri fiila Facebook. Ok. Ka o yɛli ma ni n kana, ka man kana. Zuŋɔ ka o yɛli ma ni n shee m mini o laɣim. Ka n yɛl o yɛm mini o ku tooi laɣim, n yɛn nyarila m paɣibu. Ka o yɛli ma ni n shee m mini o laɣim ka n zaɣisi. Ka o bu ma ka kari ma ka kari doli ma. So ŋuni n-guui doli ma ka n guui kana ti be n ŋɔ ni. Nachimbila maa ba? Man bi lahi nya o gba. A bi lahi nya o? Paɣasaribila, a nyɛ biɛhigu puuni di bi niŋ talahi ti ni a mini ninsal diri fiila Facebook ka yi text taba hali ka a bi mi nachimbila maa o bi kana ka a ti bɔŋɔ ka o re-invite a ka a yiɣisi chani lala. Bɛ bi chani lala. A ni di kamaana ka di nyɛla kaman nachimba maa di kul ku wami ka a kpi baa ni kpi maa ŋun ka a mi yɔŋ. Bɛ bi niŋdi lala biɛhigu puuni ŋun ka a mi tamila ka yiɣisi chani lala. Paɣisaribil bi chani lala. Dimiya suɣulo saha shɛli kam a mini pɔi ka a mini doo ti yɛn di fiila, di zuɣu a baŋ doo maa pɔi ka naan dihi tabili doo maa ka kani o sani. A bi mi nira ka o bola ka a chana? Ka o bola ka a chana? Ka di yiɣisi chana a ba ka kpe a ma ka kpe, bɔzuɣu ka a kana lala? To ti ni ʒi tam shɛli ŋɔ 10 to 11 chani maa, a kuli ha tooi nya bimbila loo. Di zuɣu yɛn suhimi ka zaŋ a kuli ka a ti dɔni n-nyaŋ Naawuni be suŋ asibaasi. Biɛɣu sa ni a yi sa nyu tii noli ka n zaŋ a chaŋ bimbila station ka a ti piki loori n-kuli bimbila. Amaa a yi paai bimbila ni alaafee, a life puuni zaa di lahi niŋ mistake ka bi mi doo ka o invite a ka a chaŋ o sani. A wumya? Di zuɣu dim suɣulo a yi sa paai, a yi paai bimbila ni alaafee, nyini di lahi niŋ mistake for a life puuni n-lahi risk chaŋ a ni chaŋ shɛm maa. Mistake gbilli ka a niŋ maa. A ni kana kpe ŋɔ a ba be kpe, a ma be kpe, ka a di ku kpi wula ka a di yɛn niŋ? A di ku kpi wula ka a di yɛn niŋ? Di zuɣu miri ka a lahi niŋ mistake for a life puuni n-lahi chaŋ ka a ni chaŋ shɛm maa, a wumya o? Chaŋ. A yi soli ŋɔ maa, soli ŋɔ maa di bi viɛla o, di bi viɛla, di bi viɛli ti bipuɣimbihi, di bi viɛla. Di zuɣu binshɛɣu m-beni di tumdi kaman yi maari yi maŋa zaŋ chaŋ binyɛhiri yɛltɔɣa. Di zuɣu biɛɣu yi sa ne ka n zaŋ a chaŋ Bimbila station. Di lahi niŋ mistake for a life, a biɛhigu puuni zaa. Mistake shɛŋa beni, di lahi niŋ mistake a biɛhigu puuni. Di lahi niŋ mistake. Di lahi niŋ mistake. Lahi niŋ mistake. Paɣasaribila, paɣasaribila, hey, paɣasaribila, paɣasaribila, wula. Paɣasaribila, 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 hey, hey. Paɣasaribila. Paɣasaribila, wula. Paɣasaribila, paɣasaribila. Paɣasaribila. Paɣasar, pa, pa, pa. Hello, Muazu. Hello, Muazu. Muazu Mani. Muazu Mani, Jali. Muazu Mani, Jali, Jali. Muazu. Paaki palli maa gbuni shee maa. Naanzu ka nyaɣasi dini n loori maa lumi. N loori maa ku lumi ka lɛbigi buta. Naawuni zuɣu ka yɛri maa, di ku lumi ka lɛbigi buta. Muazu, nimaani ka n ku be ŋɔ. Just now, ni ka na ku be ŋɔ. N bi nyɛ daŋa. N luɣu shɛli polo, n luɣu shɛli polo bi nyɛ daŋa. N bi nya, n bi nya. N be nimaani. Okay, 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 n be ni, n gula pumpɔŋ. Hey. Zuwari. Hey, nyini. Nyin ka yɛri maa. Wai. Waɣa bɔri ŋɔna ŋɔ tasa. Hali ka zaŋla deei loori zali gba. Ye bipuɣimbila ka a zaŋ na ni a ti deei ni a ti nya ma bɛ o. Biɛhi lee pun naami. Nyini. N ba pira wula. Wula da wula. Ai, n ba pira n zaŋ bia kana ni ti golla wula. Ni kpɛ ŋɔ laa ka bi ku niŋda, bi gondila paɣasara kpɛ ŋɔ. M ba pira, n zo so m-mali amiliya. Biɛɣuni sa n-nyɛ amiliya maa, ka ti chaŋ nimaani ti nyu ataya, ka n gariti niŋ ka loori maa. Zani maa, ki chaŋ ti nyu ataya. N mi bi yɛli ni yi nyu ataya maa, yi malimi nyɛbiri pari. M ba pira, n nyɛbiri pari la wula? N mi din sɔɣi ki. M ba pira, n loori maa di shɔɔtimi ka n kooli n yi kpɛrilan yi o zaŋdi. Karimba naagi ŋɔha ka naari kpe. M ba pira. Mi di tɔhi tɔhimi di zana, din tɔhiri a palli zuɣu maa, a bi zahandi nini polo. Ka vuli kpɛna kpe ŋ-ŋɔ, nyini ti yɛn ku a mi. M ba pira. Yɔɔ n loori ŋɔ. M ba pira, n kuma ka di nyɛla a daliri beni din ka a kuma. A yɛn nyɛla ban kam. Laaki gondi bɛ kpe yɔɔ n loori maa ka nya. M ba pira. A mi ŋɔ bala? Dagwari. Yi yo loori maa. N din ka ai ŋun yaa maa yaɣaya ma na ʒi nyɛ dagwari yaɣala. Hey, zo yo loori maa. O yo li ka o ŋmɛri ma nangban kpeeni. Ba pira. Shɛli nyɛ o. Hey, ya yo loori maa. Di bɛn paai suhu. Zanima, bo ka a lo? Yo loori maa ka a ʒe bɔri. Yo loori maa. Juma mi ʒiri tiŋ kpe. M ba pira. Wei. M ba pira, dim suɣulo. Hey, ama chɛli o. M ba pira, yin kamaana. Fiila ka ti diri maa. Zo. Yo loori maa. Waya. Binshɛɣu ka loori maa ni. Manim be loori maa. Manim be loori maa. Afa, afa. Saafi maa ba. Bi lira mi gomnanti n pii ka ti be kpe maa. Saafi maa n be o sani maa. Yo loori maa. Yo loori maa. M ba pira, chɛ ka n yɛli Naawuni zuɣu. To yɛlima. Ti m ba pira, yɛn yɛlila Naawuni zuɣu. To yɛlima. Yɛlimaŋ shɛli din ku tum n yɛli. To yɛlima. M ba pira, Naawuni zuɣu, loori maa shɔri. So loori maa ni shɔri di pala bipuɣimbila bela loori maa. M ba pira, a ni kuli lihi ma ŋɔ maa, n ŋmani ninvuɣ so ŋun tooi zaŋ bia Loori kpa mi naa di dundoli bi yoora. M ba pira, o yɛri yaɣi. N ŋɔya ka chɛli ka ti ku o ka chaŋ. M ba, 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 ba. E nya kun yo ka ti chaŋ, ti kpalim ŋɔ n-ti kun ye. Ba pira. Mira, ba, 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 shɛli, shɛli. Ba, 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 shɛli. Ba, shɛli, yo loori maa, yo, loori maa, yo. Bia maa nyɛla bipihirili. Naawuni zuɣu bia maa o noli ni yɛltɔɣa ni bimbila ka o yina. M bi mi o. A di mi o yaɣa. Ti di zaŋdi o mi chaŋ ti yihi o ti o yiŋnim ka ti yihi o sɔŋ o yiŋ sambani gba ka di zuɣu. Bɛ so yiŋnim yirina, bɛ di yina ti nya o, bɛ naan kpaɣ o bini. Ka yɛtɔɣa bihi ka a yuuni ŋɔ maa o. A ni yuuni yɛtɔɣa shɛŋa ka yɛtɔɣa bihi m-bala maa. Di zuɣu ka nyini nyɛ n zuɣu so mam la mi ni ko n niŋ binshɛɣu. Bia ŋɔ a ni yuuni bi so ŋɔ maa, ti kpi m-bala, ti yi zaŋ o tahi police station. Ti yɛn nyɛla problem nimaani. Police station maa. Ka ti yɛn zaŋ o ti tima ka ŋmaligi yoli. Ti yi tɔhi ashibiti ni, ashibiti ni gba ti bee zaŋ o sɔŋ ti chaŋ n-chaŋ nimaani ka ŋmaligi yoli. Bɛ gba lee mali yɛltɔɣa. Ti mi yi o, ti yi o labi, Naawuni ti ninsalisili bi pali. Pumpɔŋɔ wula ka ti yɛn niŋ? Pumpɔŋɔ wula ka ti yɛn niŋ? Pumpɔŋɔ a yɛn ni ti chaŋ police station ti ka yɛlimaŋli, ti lahi chaŋ kpe ti ka yɛlimaŋli, ya ka ti yɛn chaŋ? Yɛtɔɣa yini ka n di bɔri ni n yɛla, zom a Duuma Naawuni. Dama ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ maa, mini a zaa ti birinya, a birinya ka n birim. Chaɣichi zaŋ o kuli yiŋa nti baŋ ti yɛn niŋ shɛm n-zaŋ o sɔɣi kpe ti zaŋ o sɔŋ. Ka wula ka chɛli niŋ? Pa ti kuli n-za kpe, ti kuli n-zami n-gbaai ŋɔ maa, n kuli gbaai lala yɛligu ŋɔ maa ka biɛɣu neei ti, biɛɣu neei piri nti kpe. So ni yɛli a tɔɣ shɛli maa, zaŋ hankali sɔŋ tiŋa ka yuli ka ti nya ti yɛn niŋ shɛm. Mɔɣisi yiŋa m-bini n-laamba m-beni a ʒiya ni tuzobihi. Ti yi zaŋ o chaŋ n-yiŋ maa ti yihi o kpɛhi n duu, a mi ni ni nya problem. A ʒiya yi baŋ ku mi ni yɛn kpe shɛli polo. Amaa yiŋ maa a kɔŋko m-be a yiŋ maa puuni. So so ka a yiŋ maa puuni. Man di yuya ni kaman ti di zaŋ o chaŋ ti yihi o sɔŋ a yiŋ maa. Biɛɣu sani ti yi doli gbe ti nya hankali a yiŋ. Ka a ti baŋ ti ni gbaai shɛm. Dini di lahi buɣisi yɛli maa yɛlima yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa. Oo, nyini n-zɔri problem, mani bi zɔri problem. Biu. Oi! Ka daa yuŋ zaaha jɛli ni yimo na bi kuna. Eh? Ka bi koonir o bi kpuɣira. Ka zo kpuɣ o tiŋgbani ŋɔ tiɛm kpɛm ni shiri ku be ti shɛm ŋɔ maa, ti yɛn gana ŋɔ maa, din ka bi gba noli kpim ni a piri niriba ŋɔ maa, ti mi a ni chaŋ shɛli. Eh? Dalila ni bɛ ni daa zabiri zabiri shɛli wahala, a mi o be di ni o kani ti ni tooi baŋ yɛla. Ka a ni chaŋ maa ha, bɛ ni kɔɣilira maa, chɛɣu bi ti baŋ a ni be luɣ shɛli. Nyama, labi kɔɣili o ka nya, kɔɣilim o ka nya. Eh, a ba jɛli. Ti paai ni yiŋa m mi dihi taba a ʒiya ni m be duu ti mi ku tooi yihi kpim ŋɔ zaŋ kpe ka bi beni lala. Pumpɔŋɔ hankali din ka ti yɛn kpuɣi ka chɛ biɛɣu ni yi ti m maŋ. Muɣas. Abba, Abba jɛ. Abba, Abdulkarim. Yuŋ sa ka Abba, a bi chɛ ka n dihi. M bi yɛli ni a leei bia chɛ ka m baŋ a ni be shɛli. Ka ti kpahi a dundoli hali a bi garigira. Ka ti bɔri bam bam je nti yɛli yɛli ti ma Naayira nam. Ka wula ka a Bɛ mi bo m-bo o ku kpuɣila o gba. A ŋahibu ŋuni? Ni sarati. Eh? Jɛriga loori n-nyɛ o. Kara ashibiti ŋɔ ni ka a ŋahibu lee be bee yiŋa? Bɛ yihi o kuna yiŋa. Agaba. Bɛ yihi o mɔchiri kuli yiŋa. Garimiya. Wai! Tajiri! Wai! N ku tooi nya. N ku tooi nya. Wai! Ka ŋun wai! Ŋuni yɛn kpaami. Nyama nubi hala mo nubi hala mo aba nyama shɛŋa to di lihi binshɛɣu ku sa an ku sa shɛŋa saya la. Tiŋkpan ʒiya saha shɛli the fees maa kana 4,500 45 million saha shɛli kam zaa mi ni kuli yɛra yɛltɔɣa a bi bɔri na a zaŋ a zaa A nyɛ di pala laɣ shɛli a ni booni ŋɔ maa di nyɛla laɣ shɛli din bi tooi nyaŋ ma hali di nyaŋ ma gba man biɛli biɛli. N kpahim maa pam ka a suhu be wari taɣima ni kpɛbu a kpɛri wari taɣima ni pam n be a lahabali viɛnyɛla a bɔrila paɣaba a bɔri paɣaba pam a ni bɔri paɣaba shɛm ŋɔ maa ka ti yɛn zaŋdi ti daarzichi niŋdi a ni ka di bahiri yoli wula m-bala maa. Aba shikuru yɛltɔɣa kan ya ka ti yɛn man bi kpɛrila a yɛltɔɣa ni. Di chirisiri ma ni yɛra yɛra yɛltɔɣa bi chirisiri ma n miya gari a miya maŋ shɛm n bi miya ko niŋ chɛ ka ti diri liɣiri ka di bahi yɔri n diri liɣiri ka di bahi yɔri la ka bi niŋda a wuhiri ma mi ka n baŋ ya ni a zaɣa bɛ ni diri liɣiri niŋ binshɛɣu maa ni maa amaa a chɛ ka n diri liɣiri maa ka nyin zaŋ hali shɛŋa ku bɛni min ku kpahim maa min ku yɛli ni shikuru binshɛɣu ka n bo n-ti ka di nyɛla paɣaba ni ka yɛn zaŋ li ti kpe n kpahim maa pam. Oho. Bonniŋ ba ʒini nyini n bala. Yɛlili n yɛn yuŋ zaa o bi kuna bia ŋɔ n neei tibi wum o damli ka ti gu o hali ka jɛlili ti kana n ti yɛlima ni yuŋ zaa ha ka o be ashibiti ni ni hali di be kaali ŋɔ na man bɔh o gula alaafee ni o ŋahiba ŋahinim mi zooya man bɔha ŋahibu ŋuni ŋun yɛn ni ba ʒini maya kulla ba ʒini ni kulla ba ʒini ni maya sarati ko yɛlima ni ka sarati. Man ŋun kani to a nyɛya. Kulimiya n kanna. Ni kana ti fiɛ o zaa. Ni chɛ o baŋ, ni chɛ o baŋ da o lahi ʒi yoya maa. Man pun yɛla bihi maa ku tooi gbubi ba. N yɛla chɛ ka bihi maa ka bɛ nina kpama ka nina kpama. Bia niŋda ka m baŋ ni nɛm maa di ba zaa di shɛm. A nya? Ʒiri kom maa maa. Chaŋ ŋma fiɛbisi ti ma na. N kanna yiŋa ni kana ti o zaa ni mali o zali o daashee. O daashee yoya maa kpe o chɛli. Chama, chama, ʒiri, chama. Kuli yɛn kanna n kana fiɛbi o zaa. Chama. An kpahiri o mi o bi gariga. Karati zaa ni kana ti kpahiri o mi o bi yɛn garigi ti. Jalil mi yɛn yo dundoli maa. Huwa! Ashee niri tiɣiri puli n-dɔɣiri o dima. Jalil, a yɛn zaŋ ʒiri ni a zaŋ leegi a tuma, a ni zooi. Ma ni a ma dɔɣiri ʒiri ku chɛ ka a kana ti ŋma ʒiri ŋɔ pa tatabo m-pa ni a ŋahibu kani. Ni n-ti nya, ni n-ti nya. Dagbani ti ya ni a ti nya bɔ m-bala maa, ka n chaŋ ka di ti nya ʒiri. Oi! Asia, n biɛbi nɔ bee ka alaafee tini ŋɔ? Asia, jɛrilim zaɣ titali ka o tum maa. Jɛrilim zaɣ titali ka m bɛ n-niŋ maa ka biɛla, ka jɛrilim bili ka o niŋ maa. Asia, a nya n biɛli, a naan tooi ku bu n biɛli. N biɛli o na bi yaɣi buri, a naan tooi ku fiɛbi a ni bɔri ni a fiɛbi o shɛm. Yi zaa yɛtɔɣa maa beni, amaa Jɛlilu yɛlimi ni shee ka o di nyɛvili, o mi ku tooi di nyɛvili. Di mi bɔrimi ni n kpi ka chɛn ya. A nya o ni ti tum yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa goli bala, ka hal o di kul chaŋmi ti zaŋ niŋla so di di bi bɔbi ma. Man ŋun tiɣi puli, n tiɣi puli, pupuɣa puli bi lan dɔɣiri chira awɛi, di yi pa pia pini yini 40, ka n tiɣi puli dɔɣi nyin bia ka ti ʒiya saha shɛli ŋɔ ka yɛn ni nyini yɛn yihi ma, ka di ti nyɛ nyini yɛn di n nyɛvili. Jɛlil, to n ka ni yɛn yɛl a shɛm, n ka ni yɛn yɛl a shɛm. A ʒiya bɛ yɛn viɛli ti ni a dirila binshɛɣu. garigi ba ka ma maŋmaŋ yiɣisina ti pahi ka o bi garigi ma a yi kpe ni yim. Saɣisimo ni o ni tum shɛli maa o piligu ni o bahi. Alaafee. Alaafee. O girlfriend nyɛ ma, mi boyfriend ba. Lala? Na girlfriend. Na girlfriend na. Wah, aku sendiri. Nunggu aku barang. Ka wula ka ma niŋ kpahi ka bi yoora? Wula ka ma niŋ kpahi a ʒiya nima ka bi kpahira ka bi yoora? A ʒiya yɛ mam ni o kpahi ma hali ka bi yoora ka a ti zo bihi maa gba ka a ti kpahi ka bi yoora. Ka nyɛ yɛli ka a ti tim sandaani ni ŋun taai. To sandaani maa n timya ni o deeya. Ni o deeya di zuɣu ti kpɛm duu n bɔri ni n yɛla binshɛli shɛli n bɔra. Wula n-nyɛ maa ŋɔ? Ti niŋdila binshɛɣu. Bobini. Binyahari zaa mali yuli, ti niŋdila binshɛɣu. Ti malila fiya. Maa zo m-bala, maa hall ni, ka hall ni ka yi ʒiya. Ti ni kpe bedroom, ti kpɛm bedroom. N kuri ka sex puuni. A zaŋ a yɛli chɛba ka sex yɛla m-be mani bo, bo n-nyɛ sex. Yɛn bɔri ni ti di fiya, n yɛli ni sex, ka sex zuɣu ka man kana kpe. Wula? Bɛ nim jɛli ka alaafee. Aja, ka di so nyɛla gba m bɛli bɛla duu maa ni hali so bɛla duu maa puuni o ku kpaɣima n nyɛla so ni vabisi yuli na before ka m bɛli naa yuli na maa m bɛli bɛla duu maa puuni m yɛn bɛli diri binshɛɣu nyɛma o ni niŋ o shɛm ŋuni n-chɛ ka o ka a ti tim sandaani nyɛma o ni niŋ o shɛm. Aja, n pun bɛla m bɛli na bi yiɣi o bu. O na bi yaɣi buri. M biɛli buri m-be o ni ka o ʒiya maa. Bɛ niriba ayi zaa m-be duu maa ni maa. Bɛ niriba ayi ka ti kɔɣira kitchen. Bee bini maa ka alaafee n-ti niŋ bala. Tum ni dɔɣi a jɛlila hali zaŋ kana zuɣu, o niŋsim ŋɔ maa n na ʒi n-nyɛli. Binshɛɣu doli bia ŋɔ. Alizina be bia ŋɔ ni. Bee alizina n-ti niŋ dolo. A ʒiya wala m-bala maa. A ʒiya buri buri ka mani ku yɛli bura buri m-mali buri buri ka o ku bɔra. Bɔhimi o maŋ buri o yili ŋɔ. Alizina doli bia ŋɔ. A ʒiya zuŋɔ ka yoli m-bala. A bi nya bɛ kuli o duu maa shɛm. Bɛ niriba ayi n-tom bɛ binshɛɣu. Chɛ ka n lan labi ti kpahi duu ŋɔ. M bo binshɛɣu ka bɛ niŋdi. Jalima bia! Bia Jalima bia! Jalima bia! Bia Jalima bia! Jalima bia! Biɛli. A ni n je paɣa maa ka bɛ nahindi a shɛm maa, bɛ nyɛla mi. M bɔri ni zuŋɔ fiɛbi ŋɔ zaa ni a je li. Mani ŋɔ ni ku ʒiya shɛm ŋɔ ka je li kuri maa. Mani ŋɔ n-kpi. Je li ni ka o kuri maa. To zuŋɔ fiɛbi zuŋɔ di zaa ni na bɔri. Ŋɔ bɛ duu. Sheri zaa na bɔri ni zuŋɔ. Zana. Zana. Fiɛbisi ŋɔ. Makani ŋɔ ka fiɛbisi ŋɔ dari. Ka a yɛn zaŋ kpɛri ti fiɛbi jɛli. Ŋɔ. Ka di wuhi wuya. O ni kuwa maa kpi. N yɛn zaɣisi o mi m-mali o zali. N yi bi zaɣisiri ba zuŋya, bɛ nya n-nyaŋ tabili ti. Lala. Shee zaɣisi o zuŋɔ. Yɛn ŋɔya. Maa yɛn ku o. A ʒiri ku zaŋ fiɛbi o. Ni a zaŋ fiɛbi o n-dabili o. A yi zaŋ n daami ti pahi a yi ata, ŋɔ n-kpi. Ko n yɛli ni a kpiya maa, a kpimi. Maa bi kpi. Muazu, a nyɛ n ŋahibu mini n ŋmani zabiri dundɔŋ ni. Tɔbu m-pa nyari yili ŋɔ maa. Tɔb kara m-pa nyari ŋɔ maa. Muazu, di zuɣu ka n ku yɛli maa ŋɔ. Yuŋ maa zaa, di niŋ maa zaa di bee n-niŋ. Ti zaŋ o chaŋ a yiŋa ti zaŋ sɔŋ. Ti yi ku zaŋ o chaŋ a yiŋa ti zaŋ sɔŋ, binshɛɣu di bee n-niŋ. Ka a chɛ ka ti zaŋ o ti sɔŋ, to di niŋ shɛm. N ŋahibu mini m ma m-pa zaa maa, mani m-pa tuɣili ba maa. Muazu, yi ku niŋ a la, a ni deegi. Bɔzuɣu ka a nya n zuɣu maa? Bɔzuɣu ka a nya n zuɣu maa? To tɔbu m-pa nyari mi. Dali, Naawuni zuɣu a ni nyɛ n nimdi zuɣu, a di nyɛ n ni naan fiɛhi a bahi. N jɛrimi ka a yɛri shɛm ŋɔ. N fiɛhi ma bahi. A mi ni ʒiŋɔ bɛ bo problem di bango maa shee nyɛ problem. Yɛl shɛli din dani ti gindi maa zaa ka yɛn create li ka yɛn zaŋ na. Ka yi fi o. Muɣisimi di a zaɣisiri o bia ŋun zaɣisiri mi ni noli. Ni yɛli ni noli maa ni zilinkom ka a yɛn zaŋ bia ʒili n-yɛl o yɛtɔɣa ka o gbaai li niŋ o hankali ni ka di sɔŋ o. Fiɛbu ŋɔ din yɛn yoli o mi pahi. Fiɛbu ŋɔ din yɛn yoli mi pahi, a gbaai o mi boli mi o yiŋa nti zaŋ o ʒili n-tɔɣisi o yɛtɔɣa ka o nya hankali ka pahi li ka bi lahi tumdi niŋ. A nya o. Amaa fiɛbu ŋɔ maa. Ka yɛn fiɛb o daa yi zaŋ kpɛna ti fiɛb o, o yi bi nya m mini a mi ma. Di bɔrila maligu ka yaa sɔŋdi yɛtɔɣa maa hal dalichi maa. A mi ma, n zaŋ fiɛb ŋɔ fiɛb Jalilu. Ni Jalilu ni daa ti o wahala diri shɛli ŋɔ, Jalilu dɔɣu ni ni niŋdi puli na bi nya Jalilu dɔɣu m-puli futu yina ti tib o. Ka ti yɛn zaŋ fiɛb so ŋɔ ni a zaŋ kpɛna ti fiɛb o. Haba! Saɣisigu nyɛla ka a yɛn bol o a yiŋ ti yɛl o yɛtɔɣa. Ka yɛn zaŋ ŋɔ maa na zaŋ n kpe o ŋuna maa n fiɛbi. Oo, a nya. A ku fiɛbi. To daliri shɛli din chɛ ka so bi lan kaari a yiŋ ŋɔ. A fala a maŋa n fa bihi maa su. Nira lan yɛli yɛlimaŋli o fala o maŋa. N dɔɣi a bihi, so ku tooi saɣisi ba. N yi gbaag o n chɛ ka di kpe o. Ni fiɛbi o sa lan ku zo. Kama yɛn sɔŋ yɛn sɔŋ a ka ti ŋmanila yɛn saɣim la a bukaata wula. Muazu ka ni bɛ shɛm maa ka taali ka ni yɛli maa ni a gba maa yɛli maa ma ni dabra maa ni a nyɛ yi dabra maa a yi maa wɛli ka a duŋɔ ŋun bɛni n ma ka a duŋɔ ŋun bɛni dakoli maa ka ni nyɛ dakoli shɛm maa bɛ ka daa chɛ ka bi ku taba ni wari ban kum tabi dindɔŋ maa ni yɛli shɛli din mali ti duu maa bin ŋuli n bɛ. Muazu, Muazu, ka zɔmina o ti shi kɔn be duu ka yɛ ti mi kum lo duu. Ti kɔn be duu ka so n kpi ka ti mi lo duu. Di lan bala. So n kpi ka ti mi bɛ duu ka nyini tɔhiri na. Yini ta kum maa na bɛ lahi. Mo di yɛla yɛla wa gana mo ma mo ta kum maa na. Yini. Ee ma n ku o. N bi ku o. N bi to. Nyama a yi niŋ barim n-chɛ ka fiɛbigu ŋɔ yi shihi jɛligu, hal man ni tooi chɛ ka fiɛbigu ŋɔ bi paai jɛligu, ka man yi pii fiɛbigu ŋɔ kpe a ni a mi ma. Paɣa tali zuɣu a kpee nyama, bula zuɣu ka a kpa n zuɣu, bu wɔi. O nyɛla ka a yɛli. Paɣa tali zuɣu a kpee nyama, n fi kuli ʒiya lihira ka a fiɛbi jɛligu, din a daliri ka din zuɣu. A bia nyɛla a bia bo? Kaman go zuɣu. Nyini su a jɛlili bo? A yi bi zaŋ fiɛbigu ŋɔ ŋmaligi ka n yi pii di zaɣ yini. Ka yi pii fiɛbigu ŋɔ zaɣ yini a mi ma. A mi ma, a mi ma. Aʒia, chuɣu bu o, ai, ka bɛ ŋun ni niŋ binshɛɣu niŋsim baya ka o niŋli. Chuɣu fiɛbu, n lahi ba kpɛŋ ti fiɛbu. Fiɛbu. Aʒia, a nya a niŋdi shɛm ka o naɣi ni ti maa. Aʒia, ka nyini ku ʒi kpɛŋ yaa. Nyama, labina, ti fiɛbi Jalilu, o tuzɔbihi ni a fiɛbi o. Ma fiɛla. Nyama, ti fiɛbi o, fiɛbi shɛli o ni gbubi ŋɔ maa, o zaŋ fiɛbi ku o. A bi Jalilu. Ma bi lu zuɣu pam. Ma zuɣu akuma. Ma bi lu zuɣu pam. Ma zuɣu akuma. Ma zuɣu akuma. Bon kuwa. Ma zuɣu akuma. Ma zuɣu. Sun ku ʒiya. Pumpɔŋɔ. Bɛ ka kpɛŋ ti baŋ ti ni shɛm. Pumpɔŋɔ ti yɛla zaa ku niŋ. Ti ku ʒi waa ti maa. Waa ni yɛn niŋ. Wula ka ti niŋ. Mazu, think, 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 think fast, think fast. Jango. Ari chaŋ n-ti bo trank. Trank. Ni daɣu bɛ ni tooi ku zaŋ niŋ di pɛnta shɛli zuɣu che. Di zuɣu che. N-che. Ni so karanti mi. Ka che ka di pa. Jalila, a ni wum ya n wa gbe takura ni wumda. N baŋ ya ni Jalila o ti ku nyɛla o damba. Ni su karanti ka di paana ka di kpɛna duu ŋɔ ni. A chaɣiri kana. Kan ni mali shawara ka mali shawara. Aje guba ga da wani yar ku. Oh, wai ke yin yara belin ke yin yara. Ah, wai kul ke yin yara. A belin ke Wa Abdul Jalil. Abdul Jalil. Abdul Jalil a yuli ŋɔ kɔŋko gba. Din mala tima. Ti kuli nya o. O ni kuli yiri kaman bela duu maa yɛm ka n kpe nti nya bɛ bɔhi boli bɛ duu maa ni. O ni kpa duu maa kpari. O kpari duu maa kpari ka yiri kpa. O ka nya ka o chaŋ ŋɔ. N doli Naawuni ni mali bia ŋɔ tima. Naawuni viɛligi bia ŋɔ tima. Ɛɛn. O ni kpari duu maa kpari yɛn ni chaŋ ti gbaai. Shɛli a ni mali saɣiba. A zuɣu yɛn nyɛla kpɛm ka ti maŋ polo. Yi nyɛ ninsal nim paɣ maa zuɣu kaman yɛli yi shɛwara ni kɔŋ kpa wula. A yi niŋ ka o naa chɛm ni bi yi di bi shihiya di tin ti shihiya di tin ti shihiya naɣila yi mini o bi yila puu yini ni na di tin ti shihiya. Naawuni ni mal o tima. Man na ni kul gbaai Naawuni suhu ŋɔ kam gbaai. Naawuni ni mal o tima. Ninsal ŋɔ ku tooi zani a ni tooi mi nir zuɣu biɛɣuni ka o sa taɣi. Naawuni ni taɣi Jɛliili tima. Tibala Naawuni n ko bee sokam n ko bee sokam bidibili bɔɣa n dɔɣi ka bidibili po ni so ku maai bɛ buɣiri ti ni bɛ duu maa ni. A ʒiya bin paai niriba pishi duu maa ni. Wai! Ka yɛtɔɣa bɔla nyɛ ma lala yɛtɔɣa bɔ nyɛ yaɣi chana ti yaɣi chana bɛ bo Abdul daa bɔri ni n kahi yi ka chɛ yili ŋɔ tubu. Wai! Ŋun ka zari yɛla ŋɔ ti paara to n daa tum n kari o ŋahiba. Shawara na nyɛla ŋuni. Oi, yaɣa n yi kpɛra. Hali ya plasi ma din ka tamba tama ka ka tama takri mo ko mo ka ma ko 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 shama ko mo ko ma ko ko shama bis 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 ka te la ah ti no ko ndo ke tra ma ko ke tra ma sa ka ko tole tra ma za ma lo ma cha tu za da ma Kita malah mahu. Maaf, kasut. Maaf. Kalau ni saya, ini yoruba mahu tapi kali ini masuk. My face mas, I destroy me. So tu my face mas, kau destroy face mas ah. So my face mas, face kau kasih yoruba, kau mahu yang saya nak, destroy face mas. Kau ah. Orang kan dia. Dia Yɛtɔɣa bɔla nyɛ ma la, eh? Ti na mali jɛli. Ti na ni ʒɛligi jɛli. Ti ni tabi Ba yɛla ka nyɛ yɛra. Pakɔri yɛla ka nyɛ yɛla. Asibiri yini zaa ni ku yi ka chɛ ti ʒiri kpɛla. Dini na bala, binshɛɣu bi gari ti noli ni. Binshɛɣu yi na ti di yi naɣi yi na yaai ti noli ti yɛmmi. Jɛlli ni kuli paɣi asiba zaa ti mi ti ka a chɛ ni paɣi di zuɣu nyuli yɛla n-dari ti nyini ŋɔ. Pa garima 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 ka chɛ ti paɣi. Garima ŋɔ mali maa ni yɛn niŋ shɛm. Ka ʒim doli ni o pɔŋ duu ŋɔ ni ʒim doli ka ti mali ni o pɔŋ duu ŋɔ ka ti gbubi vi. Aba garima garima ye garima chaŋ ti kpahi. An kpahiri maa, a nyɛ ka o gariga a. Ka din bɛ ti bala asibiri yini zaa ha. Ma nyɛ kula yiŋ ti doli ka yina. Ti asiba zaa n-ku nyɛ ti ka ti ʒi shɛm maa, ti ʒi shee n-na bala. Niriba maa ka bɛ kpahi. Lɔŋ maa girlfriend, a girlfriend maa lɔŋ ya. Ka a girlfriend maa toori shɛm. O mini bini nyɛ na ma ni kuro ma na wuna. Man baŋ ni yɛn niŋ shɛm. Man baŋ ni yɛn niŋ shɛm. A yɛn ni niŋ dini. A zaa zaa ni kpɛ. Garima. Ayya, din ka bɔri ni niŋ naai la. Ŋɔ mini pagɔri ŋɔ paɣa ku zaŋ do duu maa ni goli. Lala ka nyɛ a yɛn yɛli pagɔri yɛltɔɣa ka yɛ zaa zali jima ti di zuɣu dii gari ŋɔ maa pagɔri yɛltɔɣa ka nyɛ yɛra. A mi o ni ʒi binshɛɣu gari kpee duu maa ni a mi ayi man je yɛltɔɣa. Nyama a chɛ ka n suhu yiɣisi bahi a zuɣu n pahi n biɛri binshɛli din mali ma ŋɔ maa m bi bɔri li. A gba kuli maa yiŋ ti ʒiya ka ti gba ʒe ti yiŋ. Mɔɣu yi ti buɣi ni buɣi bɔra. Wula wula bɛ wula ka tɛni. Amaa biɛli ti yɛltɔɣa maa ni chani shɛm maa, ni ban baŋ ti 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 naala pirinsi ni. A o be o ku doya shɛm maa o ku kɔŋ ka yom maa yi sambani ni ka niriba wula wula ka ti ti tooi lahi sɔɣi yɛla di bi tooi lahi sɔɣi. Din kanna shɛm maa chama kuli ka ti shifti li zali yuŋ naawuni paati ka ti nuhu yuŋ zaŋ li yi di yɛn mali ashili. Chama so ʒiya ba ka la ku chɛ ka n kuli su kom ka la amaa so yi ti gbahi n ni yooi a kuli wum lɔŋ maa ka di pa lɔŋ ni yooi. Di kuli niŋ ka ashili maa pali n duu ŋɔ zuɣu niriba ayi maa pun ku fuɣi sunsuuni. so pam. Domo ka ta ka yeri nyo sunzuri ko so. A kaɣali ti pam, a kaɣali ti. Chɛma ka n tiɛha n tiɛha. Wula ka niri bia ŋɔ zuɣu puri ŋɔ chɛlima ka tiɛha n tiɛha. Wula n nyɛ suhu damli shɛli din na mali ti ka ti bɛni. Bɛ ni ku ninvuɣ shɛba a dura maa, a bi mi ni ti niriba m-bala. Wula ka di bɔŋɔ maa ti lahi yɛn paai ti ka a lahi paai ku ti ma suhudoo. Wula ni wula shɛŋa yɛla chɛma kuli maa yiŋa. Ka a ti ka yɛli chɛma chɛmi ti bi to ka ka jɛlii ko n-nyɛ to kpama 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 ŋɔ to ka a zaŋ ti di doo yɛla kaɣili ti lala. Wula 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 a ko nyɛ paɣa bee o ko nyɛ doo to taɣimi do so taɣimi do so ka o ko nyɛ zama ŋɔ to nima ka pa lala ni chɛ ka baa ŋɔ kpi a ni. Jalil kumma, Jalil kumma ka vuhi, Yimna kumma ka vuhi, wula, wula, wula muɣisigu, a jura yɛla zabi guli ama piri bihi maa bin kuba maa n bi yɛla ni ka a bɛli kpɛm sani maa kuriti maa bin zaŋli gari tankpaɣu ni n nem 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 maa a bi nyɛli wula bee nyin na bee yili ŋɔ ka n kuna ti bɛ di ni maa bɔ a bɔri ma lala ka a yɛli ni n suhuri maai wula n bɔri mi ni a kuma ka vuhi. Jalil kumma ka vuhi kumma wula duu maa ni bɔ n bɛ di ni ka a yɛn na n suhuri maai kumma ka a mini a kala baŋ a yɛn niŋ a tuzo bihi ŋɔ shɛm. Mma, a ʒiya, a yɛla mam la baŋ a yɛla maa soli. Duu maa, bɔ, n kira nya ka a kpɛ duu. N mi ni paɣa bi kpɛri o bidibigi duu, duu ŋɔ mini zilisili Jalil. Wula ka a kpɛri duu ka bi yira? Zuŋɔ biɛɣu ŋɔ ni neei binshɛɣu m bi ni niŋ noli ŋɔ ni. Wula? Wula? A ba Jalil. Wula? Wula? Asibili yili zaa bɔɣi niŋdi duu maa ni. A yiŋa ninkurigu kani, to a zo m-bala niriba ayi ni yi doli ma, bɛ yɛli ni niriba ayi doli ma, a yɛli a kpee yɛlimaŋli so kpee doli ma, yɛlim o yɛlimaŋli. O nini bi tiɣi ma, bee a gba zaa nini bi tiɣi a lan yiŋa? A ku zaŋ a zaɣa niŋ ni. N zaŋ o zaɣa niŋ ni, ni yɛl o ma o ku wum. Ni yɛli ya maa yi ku wum. Wula? Ti kpɛm duu. Ti kpɛm loori ŋɔ na. N kpe du din ni. Kpɛm na, doli ma kpɛna. N kpe, Jɛli, ka laa ni yɛli maa bɛ n-wum. Yi nyɛ bɛ bi lan kpɛri maa. Yɛtɔɣa bɔ yɛn nyɛ ma la. Biɛɣu bi lan biɛɣu bi lan. Biɛɣu yi nyɛna. Loori maa yini ka zi gba zaa n kpɛri An kama na. Ni mo yɛtɔɣa ka n ʒi sɔɣu, din sɔɣu. An kama na ni nyaɣisim pam. An yɛ duu, an yi dabiɛm gbaŋ. Dabiɛm mi ni gbaŋ shɛm ŋɔ, an kama na n bɔri ni n niŋ zaŋ chaŋ ka ti labina n ti ŋmaai bihim. Kam ka ti ŋmahi ŋmahi bia maa ka lan zaŋ o chaŋ ti labi. Good idea. Din niŋ ma nyaɣisim pam, bia maa ti ni ti yuŋ o ka di ŋmaai o, di ku ŋmahi o. Yɛn kuni ma ŋa bi paai yaŋa, a na nya ka n taɣi nɛma ku kuni ka n suhu ti ku lan saɣim yim ka n ŋmaligi lamdi maa. N tiɛhi shɛm maa, ti yima ti chaŋ. Lala yili maa dini m-bɔŋɔ. But yili maa din dee maa niŋ ka di yooi maa o beni. Dunoli maa gate maa yoomi. N o beni. Gate maa ni yoomi o beni. Yeah, ti chami. Ti chami. Dimsori puuni ŋun lee nyɛ Mr. Jeli. Mr. Jelly, yeah. Dimsɔla yi puuni ŋun nyɛ Mr. Jelly. Alaafee. Yeah, alaafee. CID, ti yila police headquarters, CID nyɛ ti. Police headquarters? Yeah. Okay. Ti wumma ni ti suspect la case shɛli yili ŋɔ so ka ti ti tibili ni ti kana ti be yili ŋɔ. Ti suspect mi kamani kum bela yili ŋɔ. Suspect mi ni kum bela yili ŋɔ? Yeah. Ni kum. Ai ka kpe, ka ni kum bela yili ŋɔ, di zuɣu taɣisi. Okay. So, ti, I mean, ti tooi nyɛ soli ka ti kpe nti search. No. Jali niŋla. Oh, n ti puhiri ka bi Ma ti yila police headquarters. Case n kana n wuhiri kamani kum bela yili ŋɔ. Kum? Niri ni kpila? Yeah. Ayi, o ʒi waa, man gba zaa ʒi waa, balle m bi ka waa yɛl shɛli din niŋ ŋɔ maa. Ka ŋuni loori yɛlo yɛlo maa. O man ʒi waa balle ŋuna. Balle bi ti yɛn ni phone ni daa kpalim yɛl ka ayi, o ʒi waa ka ŋuni m-bala. Ka nyini nyɛ Mr. Jelly. Ka nyini nyɛ Mr. Jelly. Yeah. Ka yili ŋɔ ka a be. Yeah. So yili ŋɔ m-bala ka wrong direction ni. So ti miya ti soli ka ti vihi. Binshɛɣu ka yili ŋɔ, ti n yihiya. O ni yɛri ma, a yi din kana ŋɔ maa, ti zala yɛli yiŋga. Imma ka ti vihi yili ŋɔ maa bee ka ti gbaagi chaŋ police headquarters. Ka di na di nyɛ kum ŋɔ maa, amaa ti ni mi ni binshɛɣu ka ti yili ŋɔ. To binshɛɣu yi mi ni binshɛɣu kani, din ŋɔ chɛliya ka ti kpe nti vihi yili maa. N vihi yili ŋɔ kaman wula? Ai, di dina ba binshɛɣu ka yili ŋɔ chɛliya. Binshɛɣu ka yili ŋɔ. Binshɛɣu ka yili ŋɔ. Di ti niŋ diri ŋɔ soli Ai, mana mali shafi mana. Mana kan chaŋ ti doobi, o lee bɛ yili ŋɔ. Binshɛɣu ka yili ŋɔ. Binshɛɣu ka yili ŋɔ. Ku fili fili ka chaŋ. Ma din kaman yɛri maa gba, di nyɛla waa yɛltɔɣa Fili fili ka chaŋ, ti yɛn ʒiya mi chaŋ. A ku ŋɔ yɛli ni yɛli yiŋga n-yɛli ma, ka ti lee be ka ti muna chaŋ. Mr. Jelly, ka naŋgban kpeeni ŋmɛbu ka ti kana, di ʒila yɛla dibaayi. Ka chɛ ka ti search yili maa bee ka ti zaŋ chaŋ. Ka chɛ. Mana. Ʒiya ka o ʒili kpɛhina dɔɣu ŋɔ gba ti ku ʒila di dɔɣu ni ka o ʒili kpɛhina ti za n ti sɔŋ maa tim ka mi yɛn ʒili n dɔɣu ni ka o ʒi bini ŋɔ maa kpɛhi n kpɛhina. Yɛltɔɣa shɛli n yɛli maa di ku tooi sabi mi hankali ku tooi deei di mini ti na bi nyɛ ninsali yili ŋɔ maa zaa yɔɣu amaa dɔɣu ŋɔ mini tiram ka kala ti tom bi. Yɛli ya ti yɛtɔɣ shɛli din yɛn deei ti hankali, di hankali ni tooi deei shɛli, amaa n yɛri shɛli ŋɔ maa ŋɔ maa, ti na ku tooi saɣim li mi. Ŋɔ zimi ti kuli ka ŋɔ ka ti mi. Na lihi a nyɛ binshɛɣu din. Ka paaki maa chɛ paaki maa. Yi bɔra ti yi bɛ dundɔŋ ni duri maa zaa ha n ti nya di yi nyɛ binshɛɣu. Amaa binyɛra ŋɔ maa doo maa hankali bi deeri li. Aʒia, bɛ ŋɔ dirigu tim goli ka ŋɔ. N dɔɣi mi la pali shɛli je ti o. Dirigu tim ni tooi n kpe lala. Bee ka o yi tɔɣi ka a ŋubira ti o. Chɛ ka ti search hall maa ni. Ka ti search hall maa ni. Mr. Jelly, ti ku malila clear evidence. Solid one. Ti mi ni nyɛ binshɛɣu maa di ka chɛ. Di ni ŋma saha kaman di pun nyɛ ka yɛri ma. A nya? Trunk maa mini dɔɣu maa ni karante maa hankali ku tooi deei li. O ai, di nyɛ din ŋuna ti ni zali ti ni zali maa. Ti daa chaŋla ti lahi bɔbi ka trunk maa mini karante maa chaŋ. Ka ti lahi maa ba. Ai, maa ti lahi ti ni pun zaŋ puɣi di. Ka dɔɣu maa. Ya ti ni daa ʒili na ti malila di bukaata. Yi zaŋla a dɔɣu suŋ ŋɔ duu puuni. Hankali ku tooi deei li. Ka ti ni ba ti ni sɔŋ li zaɣ ŋɔ. Din tom do shɛli polo maa soli ni m-bala. Yi yɛn kpe yi kichin maa. Di zuɣu hankali ku tooi deei yi ni diri fiila shɛli maa. Yi maanila dari ka zaŋdi ŋɔ sɔŋ yi hall puuni bee yi kichin puuni. Dawa ŋuniya. Dawa ŋuniya. Bari doo maa ka yɛli Jam Street. Amala ma di doo maa ka paya polo bɛn shɛli ti ni ku sɔŋ a. Din mali ti kani kani. Jama ka ti kana kpi. Din mali ti kpɛri ta. A nyɛ problem. A nyɛ problem. Ti niŋla serious pa. A bi tima laɣitira ka yɛli ma. A bi lihi bini maa zuɣu. Lihi bini maa zuɣu. Yaman. Yaman, Yaman, Yaman. Wala chama ni. Chama. Chama. What's up, nigga? Yo, I'm American. To bra karan. Ngora karan. No, mami buku to karma o man sum bora. Man da pun lan je group man bien. Ala mo tra karan. Ni man da pun lan je group man. Aga aga tu ya. Au ja kan bloko. Sa ngumi ngora karan. Eh? Ngumi ngora karan. Sebelum eh Nasmani. Eh. Masare. Zakiu. Nasmani kakaro. Kakaro Dilma Flames. Kati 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 bianda manifest. Wanda kara masa. Wanda karsa da mo. An chaŋ maa movie ka ŋma niriba maa ka bi yili yiya. A ku gɔni niŋ important. Banda ka ŋmaari movie. Adu kan Chief film ŋɔ. Ai chief film ŋɔ. Ai min nyɛ ka ai be film ka bi zaŋ kpɛ maa. No, to suspect la pasar. Ni chuo turi shɛli maa kɔŋko o naan yɛli ma binshɛli shɛli bini bɛ duu maa ni niŋda. A kaɣili ti pam. A kaɣili ti. All right, so. No, didn't. Okay. 32. Yirma. Abana ko che ba so that o ku kana mu ma ka te no. Te chama. So no control ma. Control. Larma da biyu. Eh ma so ka ya ko cha te no. Action. No. Oh, sing. All right, I roll for you. Azani ka to. Ana ci ko lamma. Tiertama. Amma ti tierta we are on a serious mission. Teacher. We are on a serious mission and we are going to love. Let's go. Honest. Ka dɔɣi ŋɔ yɛn tooni maa ni ka i garita. Ni yaɣa kpɛ ni bi bɔbiri tini ma n taaga ti ku chɛli maa. An yɛri tɔɣa shɛŋa ka tima. Sina bɛ chama. Round of 5 seconds nyin yim na. An nyɛ problem. An nyɛ problem. Ti niŋ la serious paa ka be kpɛŋ ŋɔ maa be serious. An mali ti kpɛrita an nyɛ problem. So Mr. J, the two. Teacher. Okay, teacher. Okay, teacher. Roll it. All right, roll. Chama, ku yɛ convince. Roll. All right, we roll. Action. Abarman, we are losing daylight. We are losing daylight. We are losing daylight. All right. Now I'm done. Roll. Action. So, Mr. J, the two are 2 years. Hello, Abarman. No.